Ndatwibuka twinshi. Katonya nyene ducishije ko gatonya. Twinshi. Nkako nk'agatumirira abana kwiga. Hariho ako nibuka twaririmbye kavuga ngo bana b'iwacu nimukunde kwiga, uguca ubwenge niko gukira, Uburundi bwose buduhanze amaso, rwarukagwe Guburundi, Guburundi, ngwiyo umwigisha ariko arasigura, twame duteza amatwi icavuga. Urumva ko nkakunda kibuka. Mbega Burundi kuri basogokuruza babigenza gute gabwirukiro kiranye navuye kwishura akagenda akaririmba nyene muri za ndome wamwigisha kwishuri, canke akagenda araharura 1 2 3 1 2 3 4 5 6 uko nyene, ugasanga yabigize nk'akaririmbo mugabo mukume mu mutwe biriko bira intumbero niyo. Hari ukuntu bavuga ngo nugutsirika, no kuvuga yagize neza gutya umwana yava ari sure yuko uwo munsi atangorane nahaza gukora ikosha, nahaza gutrisha, ahubwo ugasanga ariko ariba ikintu yagize nk'uko. N'ubu bariho rero, n'ubu bariho ushobora kubwira ngo aje imbere hariya kwishura, imbere yuko haguruka ngo aje imbere y'abandi ngo yandike inyishu yiwe ku ruhome, abanza kugira akantu nyene agaca agenda gaca yishirira mu mufuko wa. La voix des sans-voix. Ndabaramukije inshuti bakunzi ba Kugasaka Web TV, nibaza ko mumeze neza. Ni Bukeneza Boniface Yufesi mugiye kubana nk'ibisanzwe. Ndababwira nti uyu munsi ndabafitiye ibintu bidasanzwe, kuko nizera ko muza gushima ku kiganiro tugiye kubagirira, aho ndetse muza kuhakura n'inyigisho zitari nke, ndetse tukanabibutsa canke tubakumbuza ivyaho hambere. Reka rero ndampe ikaze umutumire wacu tugiye kuyaga, aho atangura atwidondora. Ndabaramukije. Murakoze. Nanjye ndabaramukije, ndaramukije n'abakunzi bo Kugasaka Web TV. Jewe nitwa Duwarudo Nzisabira. Ndumwigisha nkorera ngaha mu muji nyene Ingozi. Yego cyane. Yego, ndabashimira rero ku butumire mwampaye, nizera ko biza kugenda neza. Murakoze. Tubitura umukama. Amen. Yavuze ngo ni Nduwarudo ni Edouard nkuko mwavyumvise. Reka rero tuce tugira ko nkumbure Edouard, nizere ko umuryango umeze neza. Ego, baraho twavyutse dushima Imana. Ego cyane, kandi nizere ko n'uburuhuko buriko bugenda neza, ariko nibaze ko mwahinduye ibikorwa ariko mutagiye kuryama nkuko mubihimiriza n'abanyeshure musanzwe mwigisha. Justement, umuntu aguma yirukanga ubuzima bw'ubu ntuzi ko ari hatari, nta wobeshwaho n'umwuga umwe gusa. Ego cyane. Nuko rero Edouard, ndabarabye ndabona ko mumaze iminsi itari mike mubayeho kuri nosi. Ni myinshi, iminsi nikirenga, kuko n'imyaka yonyine ndayiravye ni myinshi. Cyo iminsi nayo ko yongora no kumenya yari y'ubunyene, muga imyaka yo ndayizi. Ngumbure yo mutadigira muba mufise n'imyaka myinshi cyane. N'imyaka si mike, ubundi isanzwe ari myinshi déjà. Ariko rero tugiye guharura iby'iminsi nayo, tuhava tuja no mu by'amasaha, ugaca usanga ibiharuro bibaye birebire. Ariko Ubona imyaka si mike nawe. Ko usanzwe n'ibiharuro utanabyumva. Ibiharuro ndabyumva rwose, uretse ko ntagize amahirwe yo kuba umushakashatsi nkaba Thales n'abandi, mugabo urumva si cane. Nuko ibyo uzi byose nizera ko bifitiye akamaro igihugu. Edouard, umuntu wese arafise icyo Imana yamutoreye. Yego cane. Nizere ko uri umwungere mwiza zirya ntama, ndavuga abana b'igihugu. Edouard, nizere ko impanuro mubatekerera nkumbure bazizirikana, kandi nkumbure mumaze kubona ko hari icyo zihindura mu buzima bwabo. Ego, abatari bake baragaruka bakabimbwira, na cyane cyane nk'ababa barakoze kijya kibazo ca leta. Iyo duhuye baravuga bati: "Monsieur, wewe, coup de chapeau, uri umugabo." Kuko hariho ibintu bimwe bimwe umuntu, à part ya ca congereza tubigisha, ya bya biharuro tubigisha, tuza turababwira ibindi bintu bishobora kubafasha mu buzima. Bibabaye ko rero ubu uye baca bamenya ingene bavyitwaramwo, bagaca bavuga bati: "Iki kintu hariho umugabo yari yakitubwiye." Rero urumva turagerageza uko dushoboye, kuko turiko turarerera Uburundi bw'ubu Na cane cane. n'ubw'ejo. Edouard, icyo uri kuratanga nkumbure ufise aho gikura, ngo umudiho uva mu itako. Niko nama numva Abarundi babivuga. Edouard, nkumbure ufise icyo uri kurigana, nkumbure ni kubakureze, ni kubagukurikiranye mu ishure. Edouard, tukiri ngaha nyene, ndetse ari naho n'ikiganiro cyacu kiza kwibanda hakuru. Edouard, mu misi ya kera, ndavuga ugitangura ishure, mbega Edouard, aho hambere mwebwe mwize gute? Byagenda gute? Ah, wajije ikibazo ciza c'inkoramutima. Ku by'ukuri turavye twebwe inyigisho za kera n'izubu ingene bimeze, biratandukanye gatoyi. Kera no kuvuga hariho ingabirano, novuga abantu kera nyira hatari kera cane, wasanga dufise ingabirano. Kera hawe. Kera hanje, yego, bien sûr. Wasanga dufise ingabirano zidasanzwe, ku buryo twagenda ku ishure tukiga, ugasanga n'ibikoresho byo ku ishure ntitubitahana. Tumaze gukura, tugeze mu ya kane, mu ya gatanu, wasanga tubisiga muhira, kumbure twanka ko imvura igenda iratunyagira ngo binyagigwe, canke umenga biratujena ko twagenda turikinira agapira tunyaruka. Mugabo umwanya wose twaba turi ku ishure twaba twize nyene, wasanga ata wundi mwanya dufata ngo dusubiremwo kwiga, ugasanga bimwe twiga mu ishure twavyize nyene, twavyize. Muri make ngo mwabifatira ku kibaho. Umwigisha akiharaho nyene ariko arigisha, twagenda twize. Navuga ko mwari muvize ingabirano idasanzwe, Edouard. Nico navuze rero, twari umenga turatandukanye n'abubu, kuko abubu umwigisha arigisha agashika umwana ashitse sanga n'ubundi umenga ntiyize. Nta gihindutse, ukamenga asa. Mpamvu ituma bitandukanye canke icyatumye haba itandukaniro, ariko tubanze turabe mbega aho hambere, Edouard, ibikoresho mwakoresha byari bimeze gute? Mbega twavuga ko ari nk'ibyo abubu bakoresha? Edouard, byari byifashe gute? Biratandukanye gose. Ego, amakaye yarahavuye araza, twita calligraphie. Mugabo ubwa mbere yo twakoresha gucapamwo, ndibaza. Oya. Hariho iyo gucapa iri ukwayo itagira ko imirongo, n'iyindi rero ya calligraphie. Kwandikamwo indome neza. Indome. Naje ndagerageza. Ego, birashoboka ko ugerageza, mugabo uracari muto, usanga ikigura ataco wabonye. Kigura naragikoresheje. Ahubwo tuce tuja ngaho nyene ku kigura. Mbega bavyumva ubu hariho abantu benshi batazi ikigura ico arico. Mbega watubwira, Edouard, ikigura mbega cari kifashe gute? Mbega cakora gute? Okay, urakoze ku kibazo ciza. Nk'abana bakiri bato ubu uye, aba bari muri fondamentale n'abari imbere yabo, banashaka ivyo ntavyo bazi, bavyumva ngira ngo bivugwa imigani. Mu migani. Kera twandika ku bigura. Ikigura rero ingene cari kimeze. Kari akantu gakozwe ku buryo ushobora kugatemberana, bagasize ibirangi vyirabura, Canke n'imivyiro? Oya, si imivyiro, ni ryaba ari irangi ryirabura ku buryo kaba kameze nk'uruhome, le tableau noir bandika ko uye mw'ishuri. Ari rurya rubaho bandikako ingwa iki? Yego, mugabo portable. Hanyuma rero Ngendana. Ngendanwa. Hanyuma rero, urambabarira, hakaba hariko intuze, imirongo ku ruhande rumwe, ku rundi hariko imirongo, hamwe hari imirongo ya y'udukarokaro, ahandi naho hari imirongo ikitse miremire. Ni ukuvuga rero ikintu twandikisha ico twita i touche. Mbega tukiri imbere yuko dushikira i touche, mbega ni kubera iki izo mpande zari zitandukanye, zitari zisize canke ziriko imirongo imeze kumwe? Twumvise ngo hari udukarokaro, ari two twovuga ngo udutafari, ahandi ngo imirongo. Mbega ni iyihe ntumbero yo gutandukanya izo mpande zibiri? Mbega bari bashatse kugera gukinga mba hari ico bizi? Murakoze. Ni ukuvuga iyo mirongo yaba icafye kuri ico kigura cirabura, icapishije mugabo akandi ka umenga ni crayon risa ukundi kuntu bacishije iyo mirongo. Hakaba iyo urwo ruhande rero ruriko udutafari canke udukarokaro, hari aho kwandika iki? Ibiharuro. Aho naho hari imirongo, hari aho kwandika amajambo, ibintu by'indome, insomegwa. Ego. Tuje rero kwi touche. Mbega i touche nayo yari imeze gute, Edouard? I touche kari akantu ushobora kugumya kujya kw'ikaramu, mugabo kagace gatoyi kandi gafata cane. Wanditse wobesheye ingwa ku ruhome nyene, ugasanga bibona neza neza cane, nta muntu yogira amakinga ngo wanditse ibitabona, kiretse rero washatse kwandika ibitabona nyene. Kaba ari akantu kirabura, mugabo ukandikishije Ushobora gusoma. Kandika ibintu bitirabura, kubera kagiye kurindi bara ryirabura, kaca kandika ibitirabura. Vyera. Le phénomène sindayibona ingene yagenda. Ngira ngo abahinga babikoze barazi impamvu. Ego, kiretse tuzanye nk'umu chimiste nyene, niwe yoca bibona neza. Hanyuma uratubwiye bitare bike ko ngaho hambere byari byifashe, ariko Edouard, hari ikintu nahoze mbona kera, sinzi ko ubu kigihari. Hari intebe twasanga zitobaguye, zifise utunogo imbere. Murabona ko n'intebe zaho hambere umenga zari zigenewe abantu babiri kwicara ko, abantu babiri cyangwa batatu, ugasanga hariho utunogo. Mbega zirya ntebe turya tunogo, Edouard, badushirira kwiki? Mbega hari icyo woba ubiziko? Ego, ndakizi cyane, mugabo imbere yuko ngera ngaho, kumbure hariyo abatabizi, nk'urwaruka ruriko ruraruka ubu uye, intebe bicarako nyinshi utwo tutoboro, utwo tunogo nta turiko. Turiko. Nta turiko. Icyo ni ikibazo nanje nagiye ndibaza impamvu yatumye izo ntebe zitakiboneka. Eha, ntizikiboneka kubera urabona nyinshi ubu uye ziza nk'imfashanyo, ariko normalement zategerezwa kuza utwo dutoboro turiko iyo abatwari muri iyo système ya kera. Hanyuma rero ngiriye ko nishura ku kibazo babajije, utwo dutoboro canke utwo tunogo batubikamwo irangi. Mu kwandika rero bandikisha ibaba ry'inkoko canke ry'inyoni hajya nyene. Urabona ibaba warishikuye, hariho agace nyene kajya kavuye ku mubiri, kajya gasongoye. Kazibura. Kaziburana, niko bakoza mu irangi, baheza bakaca bandika. Nk'ubu nkandika inzisabira. Ukandika nzisabira ukoresheje iryo rangi. Iryo rangi, mu Gifaransa iryo baba ryitwa plume. Rero uri kurandika bavuga ngo plume d'oiseau. Voilà. D'où la plume. Ubonye ahantu rero banditse ikintu, ugaca uvuga ngo c'est le moment ngo de la plume, ni ukuvuga c'est le moment de la rédaction, donc mugomba muje hamwe mwandike. Voilà. Nuko iryo rangi barishiramwo bo kugira baryandikishe bakojejemwo ka kababa, bagaca baheza bakandika rero. Urupapuro. Ni ukuvuga rero ubu twovuga ko utwo tubaba twasubiriwe n'amakaramu. Utwo tubaba twasubiriwe n'amakaramu. Bisigura ko iyo riguheranye wanditse ntifate, waca wongera ukadumbamwo. Waca. Ukabibumbamwo, ukakomeza ukandika hamwe mu gatoboro irangi washizemwo riheze, ugashiramwo irindi comme ça, ukandika ico wifuza kwandika, ugaheza. Ndagushimiye cyane, ariko turacyari ngaho nyene, kuko ibi bintu nibyo tuba dukeneye, Edouard. Nibyo bintu dukeneye kugira ngo tubone mbega ibyahindutse nibihe, mbega ni yihe mpamvu yatumye bihindagurika. Atukiri ngaha nyene, mbega aho hambere mu mashure y'iwanyu, mbega Edouard, hari uturirimbo mwaba mwariga aho hambere? Yego. Byagenda gute ko uturirimbo turi mu tuntu urwaruka rutegerezwa kwitaho, kandi novuga ko dufasha cyane kugira nk'umwana ashobore gukurikira atekanye? Byari byifashe gute? Mu bisanzwe ubu ndi umwigisha, niho ndabibona neza akamaro k'utwo turirimbo. Tukiri ngaha nyene, Edouard, ntiwari uzi ko uzoba umwigisha kijya gihe? Oya, ntabyo nari nzi. Ariko baravuga ngo mwaba, mbega ni uwuhe mwuga mwifuza gutorana? Usanga bavuze ngo nshaka kuba mwarimu. Oya kweri, ahubwo je nari nzi yuko nzoba umuntu nshobora gutera urushinge neza, nk'ubu nkafasha abantu hariya ku gatumba babandi, ko narabona utwana nyene tumerewe nabi, turwaye amavunja iki, nkavuga none by'ukuri aba bantu ntibakwiye gufasha. Icyo mpa umuti w'amavunja ncisha nko mu nshinge. Ncisha nko mu nshinge, je nkaba nk'umuganga nkavura abantu. Amfite natanze akarorero k'amavunja, mvuga n'izindi ngwara nyene abantu bahari ayo usanga batishoboye, za tifusi. Voilà, bakenera. Donc urumva nari mfise indoto yo kuzoba umuganga. Ariko Mugabo n'ubu urumva ndavura. Ego, uravura mu mutwe. N'ubu ndavura mu Ni mutwe. wewe uri umuganga nyawe. Yego. Kuko Edouard, regana bajya abaganga baciye benshi baca imbere yanyu. Yacu, yego. Murumva ko muri abantu bo kubaha cyane. Turakaze. Icyubahiro mu gihabwe mukwiye. Urakoze. Nuko rero hanyuma ngo utwo turirimbo na byaraheza birakagenda gute? Nari ndabivuze nti akamaro k'utwo turirimbo ndiko ndakabona ubundi umwigisha, kuko urashobora kwigisha ugasanga abana bariko baratura ingiga bamwe bamwe, abandi bariko barakina bavuga utwi iwabo, bigorora. Rero bayuza. Bayuza, hari igihe baba bashonje, hari igihe baba barushe. Rero umwigisha yaca ashiramwo uturirimbo, utwo turirimbo rero. Utwo turirimbo ahanini mwibandako, mbega twari utw'Imana, guhimtazira Imana, mbega twari utw'ibi, byari bimeze gute? No kuvuga utwo turirimbo, umwigisha ntiyapfa akaririmbo atoye akariko kose, oya. Hariho uturirimbo wasanga twense dutumirira abana ngo bige bashize ku mwete, canke ugasanga dutumirira abana gukunda igihugu. Gukunda igihugu. Canke gukundana hagati yabo, yego. Nuko. Nuko. Hanyuma urumva ko intumbero yari yo kugira ngo nkumbure ubwo bunebwe bubavemwo. Yego, kugira ngo tubone iyo turiko turaja, kandi igihugu dukure tugikunda. Ndibaza kandi ko Edouard, mpora ndavyumva, naje byaranshikiye, hari igihe wumva ikigwa cy'umwigisha umenga ntugikunze. Edouard, sinzi ko ivyo bintu bibashikirana, byabashikiye. Yego, kumva ikigwa cy'umwigisha kanaka ntukiyumvamwo nyene. Mbega Edouard, hari akantu mushobora kugira nk'iyo mwabonye abana nk'abo ikigwa cyanyu batagikunda? Hari akantu nkamwe nk'abavuzi nyene twabonye mushobora kugira umwana akagikunda byanka byakura? Ego, urakoze kuri ico kibazo. Mu bisanzwe iyo uri kurigisha ukabona, mu bisanzwe hariho méthodologie, uri kurigisha ugaja kucigwa ugashunguruka, ubona bariko baragukurikira. Ubonye batariko barakurikira, urashobora gucishamwo agakuru bita digression mu gifaransa, ukagacishamo kugira ngo nagakuru kataba kari en rapport n'icigwa, kugira ngo babanze basubire baje mu yindi mood. Wegeranye intama. Yego, ya esprit iri hariya muhira iriko iriyumviriza ibijumbu canke ibitumbura ko baza gusanga byaheze, ibanze hanyuma usubiye ku cigwa ikabigarutse mu ishuri, rero agaca akurikirana neza. Hanyuma rero. Iyo wabonye by'ukuri yuko abana bazimye, batakiri baragukurikira, hariho utuntu twita utu energizer. Abana ugakubitamwo nk'akaririmbo, canke ukababwira baharure. Guharura urabona ni ibintu bisanzwe, mugabo ushize mu Congereza ati 1 2 3 4 5 6 7, bakaryoherwa, bagahaguruka. Ibyo ukabigira bose bari ya mouvement. Basubiye kwicara, burya baba bagarutse muri mood nziza yo kwiga, mu mitwe haba haciyemwo akayaga. Usubira rero nawe ukajya ku kigo, kandi ucubona rero ubu rero ko bariko baragukurikira neza. Hanyuma ikindi, Edouard, tukiri ngaho nyene, hari uturirimbo tuntangaza, hari uturirimbo usanga turimwo ibintu by'ibiharuro, ibintu by'indome, ibintu by'ibyigwa. Mu busanzwe uturirimbo bene utwo ni bivanye naho umwana ageze, kuko nk'umuntu akuze ntiwoza kumubwira ABCD, oya. Ahubwo bajya abana nyene bakiga izo ndome, bagishaka kuduga ku mperekeranya nazo, nibo bakenera bene utwo turirimbo. Donc umwana yitahiye agafata nk'akaririmbo, arahuye yirukiranye navuye ku ishuri, akagenda arakaririmba nyene muri za ndome wamwigisha ku ishuri, canke akagenda araharura rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, uko nyene ugasanga yabigize nk'akaririmbo, mugabo mukume mu mutwe biriko bira Intumbero niyo birajamwo. Kugira ngo nkumbure abifate rero neza. Abifate. Abishyire mu mutwe. Ni uburyo bwiza umwana ashobora Abikunze. abikunze, Anezerewe. yabifashe nka je. N'ubundi uri mu ishure uri umwigisha, abana uragerageza ku buryo batakubona nk'igikoko, ku buryo bakubonye Ngo niwe bakubona mwigisha mwiza, niko nk'umugenzi. ndavyumva. Bakubona nk'umugenzi, niho bagukurikirana, badatinya no kukubaza ikibazo icyo ari cyo cyose bipfuza, na cyane cyane ibijyanye n'icigwa uri kurigisha. Neza cyane, Edouard. Rero imbere yuko tuva aho hantu dusimbire ku yindi ntambwe, hari akaririmbo nk'aho hambere wize, dufate uri nko mu mwaka wa mbere ugitangura, hoba wibuka, Edouard mwigigere? Ndatwibuka twinshi. Gatonya nyene ducishije ko gatonya. Twinshi. Nk'agatumirira abana kwiga, hariho ako nibuka twaririmbye kavuga ngo bana b'iwacu nimukunde kwiga, uguca ubwenge niko gukira, Uburundi bwose buduhanze amaso, rwaruka gwe rw'Uburundi, rw'Uburundi. Ngwiyo umwigisha ariko arasigura, twame duteza amatwi ico avuga. Urumva ko nkakunda kibuka. Ega Burundi, kuri basogokuruza babigenza gute? Gabwirukiro gamirire we, aho hambere umutama yahitana umumanda, akawutonora, akawuhonda n'imangu, ariko ahiga ya mpuzu y'umuhororo, arondera ya mpuzu y'igiti. Burundi, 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 Burundi. Urumva nawe ko kaza. Yes, nuko biba byifashe rero, Edouard. Ariko mbega icyo gihe muririmba utwo turirimbo mwaba mwifashe gute? Hariho utwo twaririmba nyine duhagaze neza kujya gikomando nk'abasirikare, hama tukashiramwo na cadence i défilé. Byari biryoshe, wasanga twakuye udupira, babanza kwanza kuturaba ko dufise ubuhomo. Ugasanga agashati twashize hariya dusigaye mu makabutura y'amakaki, ubona uniforme. Bagusanganya ubuhoma. Ya, bagusanganya ubuhoma. Zaca zirisha. Inkoni mu gisusu canke mu ntege, ugaca ugenda 100 mètres ko. Ariko Edouard, tukiri aho nyene, numva ngo ngoma nari mfise. Oya, siho ngombe kugaruka. Ariko Edouard, numva ngo abanyeshuri nabo ngo bari bafise ubuhinga ngo bwo gutuma umwigisha ngo adashobora kubahana, ngo nubwo yo bafatira mu ikosa rimeze gute. Mbega? Mbega ico wewe nawe urakizi, hari icyo ukizi ko, Edouard? Ndakizi. Ego, byaca bigenda gute? Je naho ntabigize, ndakizi. Hari ukuntu bavuga ngo ni ugutsirika, ni ukuvuga yagize neza gutya umwana yava ari sûr yuko uwo munsi atangorane, nahaza gukora ikosha, nahaza gutrisha, ahubwo ugasanga ariko ariba ikintu yagize nk'uko. N'ubu bariho rero, n'ubu bariho. Ushobora kubwira ngo aje imbere hariya kwishura, imbere yuko ahaguruka ngo aje imbere y'abandi ngo yandike inyishu yiwe ku ruhome, abanza kugira akantu nyene, agaca agenda, agaca yishirira mu mufuko w'aga canke akishira mu mufuko w'ipantaro, ntubibona. None ivyo byari bifise insiguro, nibaza ko Ata nsiguro byari bifise. Ariko wewe yarumva ko yaguhejeje. Muri we yaba afise icyizere yuko yaguhejeje nyene, nkuko bivuze, utaza kubikema. Hari n'abigisha ngo mu guhana ico gihe ngo baraba ngo baraba umunsi bagezeko, ugasanga nyimba ari turi kuwa mbere ni inkoni imwe, turi kuwa gatanu ni inkoni zitanu. Ivyo nawe vyoba vyarashitse, abigisha nk'abo ukababona, Edouard? Oya, ahubwo twebwe bivanye ngira ngo n'ingene vyiyumvisemwo niko yaguhana, kuko urumva aho yohana bake. Nko kuwa mbere niho usanga abana bakora amakosa kubera baza gukubitwa, mugabo nko kuwa gatanu ziba zigwiriye. Ego, ariko ngo ntibari bose, ngo hariho ababifata uko, hari n'abandi ngo bafatira ku manota, nk'ikigwa cyakunaniye bagafatira ku manota wabuze kugira urukwize nk'inusu. Ico coco ni ciza, ico coco ni ciza. N'ubu hariho ababigira, ukamubwira uti je mpora ndabibabwira na jewe rimwe rimwe, nti none ga wamwe urabona ubuye wewe ni akabazo kari ku 20, umuntu agukubise kugira uronke 10, ukwize 10 inusu, n'ugukubise kugira uronke 20 ku 20, muri abo bantu nimba bigufasha koko kuronka ayo 20, ugukunda muri abo ni nubuhe? Akiyumvira ngo nubu ashaka ko turonka 20 ku 20, none ntiwumva hakukubitwa 2 kubera warose 8, ntiwumva ko ukubitwa 12 kugira ngo uronke 20? Ngo yamese ngo yareka ni hatari. Urumva rero abana bobo baca baraba inkoni akagira ubwoba, mugabo burya azikubiswe ukababwira uti umunsi muri akari akabaza, avuga ati uwo ni wa wundi adukubita rero izo twabuze inusu, aca agerageza kugira aronke inusu. Neza cyane, Edouard, ndagushimire cyane, ariko turacyaza twibutsa abarutse ubu nkumbure uko inyigisho zari zitunganijwe aho hambere, nk'ibyo vy'amababa ntabyo bari bazi, nkumbure ashobora kukibona ahantu cyanditse canke akabona aho izo ntebe zicafye ntamenye impamvu tujya tunogo, ariko ubu bavyumvise. Twabonye impamvu biga uturirimbo tuhamagarira gukunda igihugu, ndetse n'ibindi. Ariko rero reka dusimbize gato, Edouard. Tugeze mu mashure yisumbuye naho, mbega Edouard, hari ikintu bita kunyuzura, wewe wabukizi? Wewe hari icyo ukizi ko, Edouard? Uretse mu mashuri yisumbuye gusa, jewe ndibuka mvuye muri 5e ngiye muri 6e kuri iryo shure nyene, hari umukobwa yanyuzuye sinzomwibagira, n'ubu n'izina ndarizi. Ingene yanyuzuye, yandiye inzara mu maso, ngo nyene ngo kwari kutunyuzura mu maso, arankomeretsa. Ndavuga none ibi bintu biti ko ubu nari nsanzwe ndamuzi, ntibangiriye n'ibiki. Muri secondaire rero byamara indwi 2. Icyo gihe byamara indwi 2 kubera je nize muri college, ariko no muri lycée niko byari bimeze, hoho byamara nk'ukwezi. Aho rero je nagiye kwiga bikamara indwi 2, zarahera neza. Naho nyene hari umuntu yanyuzuye ntazibagira, kandi n'ubu ndamuzi. En fait yanyuzuye gute? Twari kumwe n'uwundi muntu tuva hamwe, wewe rero nyamukobwa ngo barakundana. Hanyuma rero bakundana, je uwo muhungu nanje kubera twava muhira hamwe, yari mu w'10 nanje ngiye mu w'7, aca arambaza ati we shana tisa uyo muri kumwe uramuzi? Tego. Ngo yitwa nde? Ndamuvuga izina, ndarivuze yaciye ankubita neza mu maso hamwe, nza mbona ibintu inzatsa urayizi? Ndayizi. Nza mbona inzatsa. Utuntu twaka mwijoro. Twaka mwijoro, nabona utuntu rero tudanja kujya nyine kw'inzatsa. Ndavuga none nkaho nkubitiye iki, ngo wamushenze, ngo umuntu naje ntavuga mu izina, ngo ni umuvuga. Tezi nzosubira ntabyo narinzi ico gihe. Yaravuze nyene impamvu. Yave ni raison bien sûr. Ni ukuvuga hahera indwi 2 si wabona ziraheze kugira ngo wisanzure. Ariko ivyo bimaze guhera, Edouard, mbega mwaraheza mukabana gute n'abo bantu? Mbega ubwo umubano warashobora kuba mwiza? Mbega byaraheza bikagenda gute? Umubano waragenda neza, haragera igihe ukabaharira, ahubwo n'uwuzi ko yagukoreye ko cane. Ndibuka nko muri lycée ngiye mu w'11 naho basubiye baranyuzura, kandi kuko ho nari ngiye muri internat, barankoreye ko neza. Ho ntiyari jeje nyene, oya, haragera mu ijoro ukumva bariko barakubita kuri ajya amabari y'ibitanda, urabona bakubita ati mwese hasi mwamimbiri imwe, utinya rero ukumva igitanda hariya hose biriko biranyiganga, mugabo tukavuga turagiye hasi no mwirigore mwikanevo, tugaca dufata amatwi gutya, position de pompe, tugakora rero nyagukora. No kuvuga nk'umuntu yankoreye ivyo oye akambabaza gusumbya abandi, yarabaye mugenzi wanje mu nyuma yagiye kwiga muri ENS, nanje muri kaminuza y'u Burundi. Muca murahura. Duca Murabonana. turahavura turabonana. Vraiment ni umuntu w'intore, kandi byaherana n'ico gihe nyene, ayo mezi 2 aheze canke izo ndwi 2 biheze, abo bantu bacu baba abantu nyene basanzwe, bunkuye akakuganiriza neza, nimba ari voka yaguze ku meza mugasangira, wasanga warabyibagiye kubwira ko None kugira umuntu. mbega niyihe none hari insiguro bahaye iyo nyifato? Mbega yari yihe, Edouard? Oh, mu bisanzwe ni uko muri secondaire babigira bitateguye neza, bidatunganije neza. Je nagiye muri kaminuza nsanga hari ibyo bita intégration, ni ukuvuga baptême bari barayikuye. Peut-être aho cyatumye bayikura wasanga harimo guhohotera abantu bamwe bamwe. Ariko ubundi intumbero yoba yari nk'iyihe imbere yuko duca dushika kuri kaminuza na Ngomba gushika kuri ico nyene. Mu bisanzwe intumbero iba ari yo kugucisha bugufi, nimba uje uvuye iwanyu mwifashe ugara, uza wanyoye icayi, Uje ku rugero rumwe uza wanyoye icayi n'ibitumbura wariye, umenye ko hariho abandi bantu batabirose ngaho oye batahora babironka, kandi mungana ataco basumbije. C'est ça en fait. Yeah, n'abavuga ngo kwari ukugira ngo umuntu acakanura, ibyo bintu byoba byari byo, Edouard? Ubusanzwe ukanura mu bisanzwe gusa kuba ari ukugira ngo bagukuremwo ibintu by'ubwana bwawe, kugira ngo yongo we mawe si habari, urumva kuba ari ukugira nyene ukure ubone ko ubu rero utakiri impande kwinjize mu muryango. Umujya ni intégration rero, voilà. Nuko ngira ngo bakunzi ba Kugasaka Web TV, murumva ko ikiganiro gikomeza kuryoha, kandi murumva ko ari ibintu bizima ko twagize Imana tukaronka nkumbure abaciye muri ibyo bintu. Edouard, ndakwibutse yuko siwe wenyene, naje byaranshikiye, naje byaranshikiye. Byagenze gute? Jewe bambajije ngo banshize imbere, banshize amaboko imbere nk'uko umenga bafise ikintu, baca bambaza ngo uru runyuzi ngo ubona rusa gute? Bagize Urabibona ngo uru runyuzi ngo ubona ngo rufise ngo irihe bara? Nanjye ndaraba nzanga nta runyuzi, ndabona ko ata runyuzi ruhari, ngo mvuga ngo ntabwo ubona, ndaruraba niko ndahigiye aho rero nagize nariko ndahofura amaso. Baca batera amashi yose abiri ngaha ku ruhande. Baca mbona rero ko kari ka kantu ko kwigenza ku muntu kugira ngo baronke intandaro. Bakura, Imana imuhezagire cane wabinkoreye. Si wowe wenyene, ndafise n'abandi bose boba baragize barankanuje, baranyinjije muri wa muryango. Muryango. Imana ibahezagire cane kuko narabonye icyahindutse ico gihe. Reka rero Edouard dusa naberekeza ku musozo w'ikiganiro. Namwereka ukundi kuntu badukorera. Gize nk'uko bakakunyongesha imoto. Umuntu yagize ukuwiye rero ugaca ufatiza intoki wewe, akaza arafyonda, nta kintu kibabaza nk'iki, uko afyonda niko wanira urira. Murumva ko Kwari ukugira nyene umuntu ngo amenyere ibibazo, amenyere ibigumye. Ego. Reke kuyambaza biwanyu mu gihe mutari kumwe, umenye ko nawe nyene mugiye kubana. Voilà, c'est ça. Nuko rero hanyuma mwavuze icyo bita ngo baptême ngo muri kaminuza, Edouard. Mbega yari batisimu, hari ukubatizwa gatatu ko tuzi, hari kuba wabatizwe mu mazi no muri Mutima Mweranda canke muri Mpwemu Yera. Mbega iyo batisimu, Edouard, ya gatatu, mwebwe kubera iki mwayita kwanza ibatisimu? Mbega woduha umuco, Edouard? Mbure benshi ntabyo tuzi canke. Ne? Mu bisanzwe rero muri kaminuza je habaye association zibiri z'abanyeshure, iyitwa ACER n'iyitwa FER. ACER yari Association des étudiants de Rumuri, mugabo mu nyuma haca haza iyitwa FER, Fraternité des étudiants de Rumuri. Kuri ACER niho yitwa rero baptême. Baptême urazi ko bagusuka kw'amazi. No kuvuga Nka Petero, nka Yohani Mweranda. Kurya nyene. Yohani Batista barabarunda ko amazi, no kuvuga umuntu muri baptême warahigana bisi igutahana ukayibura kubera wabura ingene n'abantu burenganye bakavuza induru kubera impuzu wagiye wambaye wataha ari nombe, ari bitakataka gusa. No kuvuga ico gihe byari bikomeye, byari bikomeye, cyari igisirikare. Amatwi ansumira, kuko urumva siho narindi. Kandi hariho n'abantu nyene. Kumbure bafatira kuko kw'iyo formation yatangwa mw'ubwo buryo, ngira niho bagereranya n'igisirikare. Kandi intumbero yari yayindi. Ndaza kuguha akarorero kamwe neza, jewe ariho ndi, ibyo niboneye. Rero naho ivyo yari intégration, ivyo kugira gushiramwo kudoza gose akariro gakaze hamwe ushobora kubura na bisi ujamwo vere mvuye ku ishure. Ivyo ntivyahaba, muga kwimosha byo n'ubu nibaza ko bakibigira. Hanyuma rero je ivyo nabonye muri ya ntumbero yo kuducisha bugufi, nimba uvuye iwanyu mumerewe neza, umenye ko uje ahantu utaje gusumba abandi, utaje kwigira igihangange, mugomba kuja ubumenyi gusa, nta bindi. Iyo intégration muri iyo milieu estudiantin universitaire, ni ukuvuga ko hari ukugira ngo uce bugufi nyene, n'ubu uza kubona afise uburyo bubayabaye uze kumwubaha. Mwakirize. Wasanga mungana mwese, mwicara hasi hamwe mukegerana 0 mm. Edouard, tukiri aho nyene, ngira ni nayo mpamvu usanga ku mashuri amwamwe bavuga ko abantu bose bategerezwa kugira umwambaro umwe. Nibaza ko ari ukugira ngo baje ku rugero rumwe. Uniformité muri byose. Oya. Umwambaro, ndavuga umwambaro, kugira ntihagire uwuza yambaye impuzu zizimbye cane, nkumbure sinzi, ngira ngo Oui, peut-être. Nibaza ko ari Ego, kuko nk'ubu tuvuze ngo nimwambare mwese ibyo amakoti. mushaka. Oya, ndeka mbanze mvuge uniforme y'amakoti. Hariho umuntu atoronka ikoti ryiza n'abandi bantu boce bambara za zindi Zizana tugura zimwe nziza zirahungabana. 100 ngaha, 300 ngaho. Zimwe zishonye. Voilà, nk'ibyo rero udashyizemwo indinganizo nziza usanga ari akajagari. Ari uwo bakengereye uri hejuru. Anju, reka rero anju ndi muri kaminuza hari muri intégration nyene, sinari muri comité des sages, kuko haba hariho un comité itunganya neza ivyo birori, gikorwa. Ico gikorwa, iyo intégration muri rusange. Haza ijeep. Imodokari. Imodokari jeep nyene iteye ubwoba. Kuri entrée, sinzi ko urahashika muri IPEA, anga rero abapoire turi kwibarabara dutegereye bashasha baje. Abapoire mbega ni bari bande? Abapoire bari twebwe twize muri kaminuza y'u Burundi. Abahamenyereye dufate. Abahize. Abahize, bahahejeje. Abahize, ni ukuvuga biratandukanye nuko abandi bantu nko muri ENS bitwa abaparseiste. Uzobabaza insiguro yabyo. Sasa rero uwo muvyeyi araza mu rujipe, avuga ati: "Nzanye umwana ngaha." Amubwira ati: "Uzanye umwana, navemwe avemwo yahise none oya turahamwereka." Byari bifise akamaro kuko hariho abantu wasanga twiviriye ruguru Batahazi. tugiye i Bujumbura. Ugasanga ntituzi niyo tujya kwiyandikisha. Byaba byiza ko abo bantu batwereka. Uhejeje kwiyandikisha rero, baca bakwereka aho urindirira bagenzi bawe, ukagenda bakwigishije nka anatomy, bakakwigisha nyene amatwi ingene bayita. Ukagenda uvunguye. Uvunguye ko dukeya, urindira ikiringo rero cyo kuja kw'ishure, za ndwi zingahe babanze babigishe, canke y'amezi 2. Uwo muvyeyi rero, Ariko umwana tuti vamwo, turaza kukwereka. Umuvyeyi tusubira inyuma. Umuvyeyi biramugora kwakira, tusubira inyuma, arasubira inyuma. Urabona abanyeshuri baciye bagira begera imuduga ari benshi, uratebuka ukabura naho uyikije, ukavuga ati reka nsubire inyuma nyene. Umwana mugabo twaramusigaranye. Abana asigaye yari yagize bya bintu by'imishatsi, urabona abana b'abasirimu, yari umukobwa aberewe vraiment. Mugabo turamubwira tuti aha rero sha suko bajya abantu bose ninde ubona kwibyo ari bipara bisukura, urabona bwanye igenense baramurihira abapware barikokora mugenzi. Abukure. Baramurihira, bamujanye muri salon. Kurako byose, use nujya. Use. Baca baramumwa neza. Umuvyeyi bamubwira ati we musigire ya bisi araza gutaha. Baca baramujana, baramwereka aho yiyandikisha, hanyuma baca bamujana ahandi hari abandi benshi. Aberewe nyene. Aberewe afise isuku. Voilà. Nuko. No kuvuga nkaho byaciye bimuvamwo, abonye ashikiriye abandi, yaciye arema ahandi ho yavuga ati aha rero barangiriye nabi, barampohoteye. Kwari kumushyira mu muryango. Kwari kumushyira mu muryango, ya nyifato yo guca bugufi, humilité ayigire, ibintu vy'uko yaje n'ijipe bimuvemwo, kandi abandi baje Nuko. bariyereka. Hanyuma duse n'abasozera, twumvise ngo mwaramwibigisha ngo nk'amatwi ngo yagenda yamenye ko bayita. Mbega hari ukundi mwayita mwebwe? Yego, kaminuza. Ariko nto muri ico kiringo nyene navuze ca intégration, wasanga hari ukuntu bayita amatwi nyene, bayita ibikobekobe. Ibikobikobe ya nari n'ayandi majambo nkumbure wo tushobora kutubwira. Yego, nk'amenyo yari bibuye, intuze ururimi twagwita igihendehende. Igihendehende. Amatama byari ibisusu, kuvuga ibisusu nibyo byaca byitwa amatama. Ibisusu. Ibisusu nyabyo byaca byitwa amatama, sinzi ubuye ko baki wasanga biryoshe en fait. Ibyuko umenga bakumoye wari wifitiye umushatsi, wasanga wavyibagiye, ahubwo muri mohanga. Natwe aho twari hari amajambo usanga twakunda gukoresha kugira ngo tumenye ingene tuvugana, ngo agantu wo hanze adashobora kumenya ico bashatse kuvuga, bakoresheje amajambo amwe amwe bobo nyene bashizeho bumvikanye. Mbega none iyo ni yihe ntumbero, Edouard, ibyo bintu biba bimeze uko? Bo ibintu baba bashatse kugira, ni ukuvuga haba ari nko mu muryango, mvugo zitandukanye. Wari umugwi w'abantu nk'abakiri bato bobo ubu uye urabizi, hari ibintu usanga bavuga wewe ubaciye n'impande ushobora kuguma ubadedaguza ati none aho weye mushatse kuvuga iki? Donc ni code, novuga ko ari nka code bobo, cyangwa ugasanga n'utuntu baharaye. Nk'ubu nk'umutama umubwiye ngo Fibi niyo yo kwibaza ati canke ngo igitabo, uvuze ngo igitabo, wewe yocaza kurondera icinjiri ntagatifu, nico yokumva ngo ni igitabo. Or hariho ukundi kuntu, sinzi ko bivana n'ibihe, abahinga mu vy'indimi barakwiye kubigira ko ubushakashatsi, les jargons Aya majambo bakazegeranya, bakoresha, peut-être kugira ngo havuke ayandi majambo mashasha mu Kirundi, Académie Rundi ice iraba iyo officialisé, tuze turayakoresha mu bihe byoba bibereye. Mbole bariko baratwumva bazogikora, nizere ko babikurikiranye. Edouard, sino kwibagira kugushimira cyane ku muco duhaye, kuko ndabona ikiganiro cyaryoshe ndetse cyabaye na kirekire cyane, ariko nuko twategeza kuvuga ibyo dutegeza kuvuga nyene. Nkumbure rero Edouard, niki kibona uravye icyo ushima aho hambere mu ndero yawe, n'icyo ubona nyimba ari icyahindutse, icyo ubona cyokongerezwa, muri make ni giki wewe usaba? Icyo nsaba je ahanini. Ntebura ugwaruka gubu vraiment ingene gwiga birababaje. Rumwe rumwe bien sûr. Birababaje gute? Kuko urabona umuntu atonda ku ishure iminsi yose atanasiba wanashaka, kandi n'amanota akayaronka, mugabo mu mutwe atakirimwo. Donc biga umenga bagomba kwironkera amanota bunguruze mu rindi shure, mugabo bakibagira yuko mu buzima nibaja mu buzima rero pratique ivyo nyene niho ivyo nyene bizoca bibagora, kuko ubu uye bariko baraduhenda baronka amanota gusa bavansa kandi mu mutwe bagaragara. Cyo gituma bamwe bamwe bazoronka n'ubuzi, abazoshobora kuburonka bien sûr, bagasaba Imana ati jico kankuramwo, canke bakagaheba burundu kubera kabona niye gukora kuri marché international. Urabona uye ko isi burya iguma ikiraga, ubuye nyene burya turi ngaha turi n'ahandi hariya hose twahageze, bizobananira kwiyaranja ailleurs. Muri make rero twovuga ko ugwaruka rushira inguvu ku vyigwa, ruvyige rubikunze, ahubwo runabimenya, kuko baravyiga atana kimwe ariko baramenya. Nikimenya nuko nkubu umwana ushobora kumubwira uti okay, murabona ibi bintu ibi nibyo nzobabaza ko ejo, akabaza ejo canke ukabaha akabazo bagasha bavuga ngo ya mese ngo urumva ngo byukuri ngo byatunaniye. Nk'umuvyeyi nawe kandi urashaka ko nyene ubona ko bariko baratera imbere bazi ubwenge, tuvuga uti okay ntaco anile rentero etanire ipange rero ejo tuzokora iyindi, ahejo ugaca ugarukana bya bindi nyene usanga biramunaniye, ahubwo n'ubusa ukabumuha par Clemence n'ubusa. Urumva ivyo birababaje. Akandi kamo ntera agatera abarezi hawe reka nagenda kitera. Hariho abarezi umenga umwana biramusha ibi urabimenya kurayo, urabimenya nutabimenya ureke, nta mwana wanje ari ngaha, kuko gwabose ndiko mvuga nko kuri aya mashure mato, aya mashure ya leta muri rusange higa abana b'abakene ntitubeshana, mugabo abana b'abakire usanga bari mu mashure privé y'abikorera utwabo, ho usanga umenga barashiramwo intuzeya imbaraga agatege kubera uko uyi mu bisanzwe agafaranga tuze turabivuga neza kubera agafaranga si bose bumva ikirundi niho batanga na minervare urabibona. Sinzi wakivuze yitwa Lumumba, mugapana babundi Lumumba ni Lumumba wo muri Nigeria, niwe yakivuze ati the education we are having today is a free education. Abazungu batuzaniye a free education ngo but it is a free indeed, free of knowledge, ni kuvuga nta kintu na kimwe kirimwo. Iyo gratuité de l'enseignement vraiment yaratumye umenga nta minervare nyene irihwa, umenga no mu mutwe nyene nibibe biri free, bigatuma rero abarimu je ngomba gutera kama hanini umenga nta gatege kanini karimwo, ntibariko barashira inguvu ku bumenyi bw'umwana, donc ntibabare ibintu byo kwikurayo kamwe. Edouard, ku muco ndetse no ku kamo uteye abo vyega abo biraba haba ugwaruka, ubanze unkundire gatoya ndangize nteye akamo abavyeyi nabo. Abavyeyi rero hari ukuntu kera abana babashisha ko akanywafi ku bisusu kugira ngo kugira bige. Sinzi umuntu yasanze turiko turabivuga acambarira ati wa muhungu nta muntu numwe azi igifaransa atakubiswe inkoni. Abantu bose ubona uye bavuga igifaransa neza uzobabaze nta numwe atakubiswe inkoni zimeze neza. Ati ubu rero urakora ku mwana wamucisha akanywafi ku gisusu agacarira agacata uracono umuvyeyi aza agwana, ahubwo utaravye neza urahasiga intuze. Niba babona yuko umwana ari kumuhohotera or gukebura Gutyaye n'umunwa ni vyiza kandi nivyo bikorwa henshi, mugabo hariho umwana ubona yashize nk'ubugaba, vraiment ushize ko ku gasusu. Akanywafi, nywafi. Akanywafi nywafi, inkebuzo, aravuga ati ngasubira kuvuga ibitari byo canke ngasubira kugorana mu ishuri, baransubira bankubite ka kantu. Abavyeyi rero nabo babimenye. Bashyiremo ingufu. Haruhande yo kubakurikirana, babahimirize bige bashitse muhira, bagabanye n'utukorwa babatumagiza, bamenye yuko bakwiye kubaswiva nyene, nabo nyene akanywafi nywafi baze barakagira bigire muhira, kuko umwanya wo kwishure wowo si uwo kugira ngo babiboroke. Abana bubu ntibabosa kimwe twamye turavuga, ntibakibosa. Bafata umwanya wo Ntibafata umwanya wo gusubiramwo ivyigwa babikunze. Rero abavyeyi nabo bakimenye, abarimu nabo bamenye ico, n'urwaruka nyene rwige rushiramwo ubwenge kamere. Nuko rero, nshuti bakunzi ba Kugasaka Web TV, mwavyumvise impanuro twazironse. Urwaruka namwe mwumve ko ari mwebwe Burundi bw'ejo. Mbega igihugu ejo kizoba kiramutswa bande? Mbega nibaguha amabanga yo gutwara igihugu? Nitwa Edouard Nzisabira, ndumwigisha. Murakoze. Tware twizere ko nejo nitwagukenera uduha uwundi muco ku bindi uzotwitaba atangora. Ego, ndabinezererewe cyane, murakoze. Nuko rero yari Bukeneza Boniface Yufesi mwariko muganira, aho twizera ko ibyo twabashikirije bibubaka. Reka ndabashimire cyane, ariko mubandaye mugira like, subscribe na share kugira ngo ibiganiro byacu bibandanye bibashikira ata nkomanzi, ndetse na commentaire nyinshi nyinshi. Reka cengira ko nshimira na Emmanuel Nijimbere kuba yamfashije mu masanamu. Twese hamwe tubipfurize kubandanya mugira ibihe byiza.